Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 64 kitab tangga pelajaran ibadah, yaitu yang pertama, zakat yang pertama adalah zakat binatang ternak. Di dalam kitab itu namanya al-mawashi atau an-na'am. Binatang ternak yang wajib zakat itu unta, sapi, dan kambing. Nah itu aja. Nah berarti itik kada wajib zakat. Itik, ayam kada wajib zakat. Jadi nang wajib dizakati binatang ternak itu 3 jenis. 1 unta, 2 sapi, 3 kambing. Nah, nang 3 jenis inilah yang dijakati pada binatang ternak. Yang pertama unta. Mengapa unta ditakdimkan, didahulukan? Karena unta itu jar asyrafu amwalil arabi, sepaling mulia harta orang Arab. Jadi orang Arab itu punya beisi unta itu luar biasa. Itu luar biasa. Asyrafu amwalil Arab. Saking mulianya unta itu jadi harta orang Arab, sampai-sampai agama menjadikan diet membunuh itu 100 unta. Diet membunuh 100 unta. Orang tuh membunuh, cuma dimaafkan oleh keluarganya, tetap orang itu bayar 100 unta. Nah harga nyawa tuh pakai unta nilainya. Jadi unta itu kada kambing tuh, kada sapi tuh. Berarti orang Arab itu kebanggaan unta itu. Sawat anu ja'aluha diyatal qatli, menjadikan mereka akan itu unta menjadi diet pembunuhan. Unta bunuh, hukum bunuh, cuma ketika dimaafkan nggih, atau kada membunuh, tersalah bunuh, maka dietnya 100 unta. Jadi kada bujur benar tuh lah mun ada orang mencuntan ayam lalu dipukuli mati malingnya, itu luput sama sekali tak? Luput sama sekali. Unta kita takdirakan harga unta pulang 30 juta. Nggih, atau 50 juta, kisaran dari 30 sampai 50. Kalau kita ulah umpama 30 juta dikali 100 unta berapa tak? 30 juta. 30 juta dikali 100 unta 3M lah, 3M. Jadi dinilai nyawa kita nih 3M. Sedangkan maling itu nyuntan ayam, dipukuli inya lalu inya mati. Harga ayam berapa? Ulahlah 50.000 ayam anak. Terkenal pada ayam anak 50.000 mah kada membedai ya Allah. Jadi 3M dipotong harga ayam tuh nang memukuli maling sampai mati itu berdosa tak? Berdosa. Nah gitu. Nah jadi oleh karena itu harga nyawa nih, jadi orang Arab itu luar biasa lawan unta, kebanggaan gitu. Nah unta itu kebanggaan orang Arab. 1. Yang kedua, mengapa sapi nomor 2? Oh, sapi itu jadi nomor 2 dizakati
Karena sapi itu jar al-bakarah tanubu anil badanah fi nahwil udhiyah. Sapi itu mengganti daripada unta ketika dikorbankan. Nah, jadi ketika berkorban unta, maka gegantian unta adalah sapi. Berarti sama tak, ketika unta itu 7 orang, maka sapi pun kawa menempati 7 orang. Nah, itu sapi dikorbankan tak? Ulun di kampung alhamdulillah, rumah ulun di Higalanggar, kami setiap tahun mengadakan menyembelih sapi. Kayaknya di kampung tuh mun kadeda handil kurban tuh sunyi tak? Sunyi bang. Karena kita nih hari raya kayaknya terami Idul Fitri raya. Idul Fitri terami pada Idul Adha. Padahal Idul Adha itu Idul Akbar. Idul Fitri itu Idul Asgar. Hari raya besar itu Adha. Di kitab tuh kalau Idul Fitri Idul Asgar. Cuma kita jujur, kita merasa kayaknya nang Akbar itu Fitri. Karena Fitri itu habis puasa, keluarga nang jauh-jauh datangan, kacang belinjo banyak, kerupuk keripik tuh betul yuk. Nah, bajunya baju hanya Idul Adha. Hanya raya mas ya? Hanya renang 2 bulan 10 hari. Punya masih setahun hanya renang. Nah, jadi untung ada nang disambelih gitu nah. Jadi ada anak ulun halus lah. Bah ya. Apa tuh jenang disembelih sapi tetang sapi laki. Jarang sapi bini, berarti bisa eleh. Jarang nakainya dasarnya nang berkorban tuh harus lalakian. Mamaknya dihiga ngajar kehimongannya himong bener. Soalnya tahun tadi sapi bini belum sembelih orang. Artinya boleh aja kali duanya gitu teh. Nah, jadi sapi tak gegantian unta. Yang ketiga kambing. Kambing tedudi. Mengapa tedudi? Tata ayananya pasti tedudi sudah. Nya tiganya. Unta, sapi, kambing. Nah, nyata ada kambing itu halus, wahwal asgar. Kambing itu kecil. Nah, itu susunannya. Kerbau tuh bahasa kita apa? Hadangan. Orang Martapura menyambat idangan. Kami hulu sungai menyambat hadangan. Hadangan tuh ada di sungai Danau. Danau Panggang, sungai Danau arah betul licin situ. Tersalah sumbet ulun. Jadi sungai Danau Panggang. Nah, Danau Panggang tuh ada hadangan. Kandangnya tuh ngarannya kalang Kalang. Nah, kalang. Jadi hadangan kerbau itu termasuk sapi. Nah, berarti hadangan wajib dizakati karena ini hukum sapi. Oleh karena itu sebenarnya sapi itu ada 2. Ada sapi itu sapi darat. Ada sapi itu sapi banyu, sapi air. Sapi air disebut namanya kerbau hadangan. Adapun sapi darat ngarannya sapi. Jadi sebenarnya kerbau itu jenis sapi juga, cuma inya di banyu. Ini ujar nih lah kalau benyamanan nyaman sapi darat daripada sapi banyu. Nang kerbau tadi dagingnya tuh lain rupanya sapi banyu tuh aur baja murah di banyu.
no gitu bulunya timbul gitu. Sapi hadangan adalah hidangan dari teh, hidangan. Jadi sapi itu ada dua, ada sapi darat, ada sapi ini lain buaya lah. Buaya tuh kayaknya dua juga kan? Ada buaya buaya darat, ada buaya banyu. Cuma yang lucunya itu ulun lihat ada orang pengantinan tuh lah, wadai buaya, roti buaya. Gila apa buaya tak kesini? Oh sekalinya jelas buaya itu simbol kesetiaan, asal banyu. Kalau darat kayaknya pepalingannya apa buaya darat ini ya. Nah, rupanya buaya banyu itu setia inyalah. Buaya darat rupanya antonimnya, lalawanan katanya. Nah, nah itu tak. Nah kemudian pulang sambungannya, kibas termasuk kambing. Kibas termasuk kambing. Inya memang kambing itu ada dua, mirip sapi. Sapi kan dua toh, kambing pun ada dua. Yang pertama ada namanya kambing Arab. Kedua ada namanya kambing Jawa. Jawa tuh ya Indonesia. Ya bahari itu orang kita nih di mana ketinggal maunya orang Indonesia tuh Al-Jawi gitu nah. Dinta Al-Jawi. Oh, ibaratnya mengaji di Mekah gitu nah. Dinta. Jadi ada kambing Arab, ada kambing Jawa. Kambing Arab iya ngarannya kibas, biri-biri, domba. Kalau kakanakan menyambat sondosep. Nah tuh kemos tak, kemos sondosep tenang anjing tukang lapri itu nah, kemos kisah mustahil. Nah tuh biri-biri. Yang kedua ada namanya kambing Jawa. Kambing Jawa itu orang menyambat ngarannya kambing kacang. Kambing kacang. Mengapa jadi kambing kacang? Kurus. Kalau kambing biri-biri cocok umurnya belayan di kitab tuh kita mau binatang korban lah, menyembelih kambing binatang korban. Kalau kambing Jawa, kambing kacang itu umurnya 2 tahun. 2 tahun. Itu soal sampai kada sampai, ampun kambing berdosa, munya berdusta. 2 tahun. Adapun biri-biri, kibas, domba itu umurnya 1 tahun. Berarti dalil menunjukkan bahwasanya biri-biri itu 1 tahun ya kayak kambing kacang 2 tahun. Ada kawai bibitnya sama kita. Sama kita nih lah betul tukar pian waktu berumrah kah berhaji kalau betul tukar pian ujar orang Arab menyambat Indonesia sagir-sagir ujar. Kita nih dipadahkan sagir-sagir. Dasar sagir bang kita nih awak halus-halus. Cuman nang isi belanja di Arab tuh apa bubuhan kita? Kita nih Indonesia ini pemelanja banget. Katuju banget melontar lawan Rial tak. Sagir-sagir jar cuma jar baik-baik ujar. Paksai baik gitu nah. Cobaan kada baik kada bertukar kami. Itu Arab telah. Arab tuhnya dasar ganal-ganal awak, dasar ganal-ganal. Arab ganalnya rata-rata itu telahnya pemakannya tuh sekali Indonesia itu kita halus-halus Indonesia awak bubuhan Arabnya gonal-gonal apalagi nang Arab Turki gitu toh. Arab Turki, Arab Mesir, Arab Roma ya. Dasar nangnya bibitnya tuh sekolah bibitnya. Ulun tapi imbai pian makan tuh nata kumpul bubuhan Arab. Inggih ta makan. Inya makan tuh sedikit ya roti itu nah di mana roti itu. Kita Indonesia makan jubung piring.
lindung kucing berduduk awak halus makan kenceng-kenceng kada membedai ke jero orang tak jero begempiran gini nek nah ditatahan kada kawa itulah kita nih cuma pulang Indonesia nih ada manangnya ngaran panjang-panjang ulun pian betasmiyah anak orang bede-bede ngarannya aja jadi kalau orang Arab tuh ngaran Abdullah Faiz ngaran Muhammad itu aja kadang sampai 3, 4, 5 kata tuh ada nah jadi kita nih nama panjang awak halus Arab awak ganal ngaran handap nah ada kawah itulah ada bahari jarang Syekh Ismail kejar ditanya oleh anu santri Riyadh Saudi nih mengapa jarang Indonesia kada bejanggut-janggut di Indonesia ini kan kada bejanggut-janggut itu nah jadi ujar Syekh Ismail kisah guru juga jadi ujar Sidin menjawab dibalik Sidin pertanyaan tak ujar Sidin mengapa gunung-gunung di Mekah gunung-gunung di Madinah, gunung-gunung di Arab kada ada tumbuh pohon-pohon rumput-rumput. Jadi jer Riyadhnya kada tumbuh. Nah dintu tu juga Indonesia. Kada tumbuh di apa? Meles-meles kita. Meles-meles kita Indonesia kecuali dasar keturunan. Nah, ada kawai. Nah rupanya lah anu janggut kita nih tak ke gunung. Ya kalau rumput gunung di Arab itu tak dago. Jadi tepu huruf kita. Nah, ini kisah tepu huruf tadi teh. Oleh karena itu kan ada istilah apa perbedaan unta dengan kangkung. Ada perbedaan unta dengan kangkung. Kalau unta itu di Arab, kalau kangkung itu di Urap. Nah, dapat nyiur tuh nyiur anom bu nyaman bener. Nah sudah Asapadi parut mendengar. Nah kemudian pulang sambungannya dan lain dari 3 gulungan ini tiada wajib zakatnya seperti kuda kada wajib zakat ayam kada wajib zakat itik pun kada wajib zakat. Nah dia tetap kada wajib zakat. Itik ini nang terkenal hulu sungai Alabiu. Jadi Alabiu itu ulun lihat di Paliwara situ ada gambar ikonnya, ada gambar itik 2 ikung, itik laki itik bini. Itu nang itik ganal di Paliwara tuh jar mau turun ke sungai kiamat. Hampatong. Kalau di Beraba itu ulun lihat burung kayaknya burung napak atau nang di para rumah sakit Haji Damanhuri itu burung belibis kah punya burung tarik ke kandangan ketupat cuma lain binatang lain ulun cari binatang aja nah. Kalau rantau kayaknya kuda tuh di higa jumbatan tuh. kuda di situ. Ulun bahari lagi kekanakan ingat banget tuh munya belabuh ke Banjar. Nggih dari hulu sungai itu belabuh ke Banjar. Itu 2 tuh nang digerak di motorkol tak oleh arwah abah mama tak 2 lagi kanakan 1 binuang 2 lapangan terbang. Kalau binuang bahari kuda sungkai bawa pisang bahari nak kuda umah pian caget banget mana bah kudanya ini kita lihat lagi ini mobil sudah bawa pisang bahari kuda bawa pisang yang kedua kita Banjar Baru ini bendera lapangan terbang yang digerak entah. Kalau sapi kada bang di hulu sungai itu ada namanya sapi dugul. Sapi dugul itu bahari membawa gerobak isinya tuh paya umpan itik
dari Berabai itu pahuluan ke Pahiliran ke Alabiu, bawa gerubak, membawa paya, bawa sagu itu nah itu ada orang Berabai pian membawa nang sapi itu taguring rumahnya, nah guring sapi itu lambat kalau berjalan itu berjalan itu nah itu sapi itu berjalan itu lain kuda di itu kuda tuh di itu ngarannya gini khail tuh bahasa Arabnya kuda, khail tuh khuyala tuh sombong, karena kuda tuh jalannya kayak orang sombong. Itu dong. Apalagi kuda Inggris, anu batisnya berbulu, anu kayak jibrai, jubrai. Kuda nang nya dasar harap kuda Inggris lah gitu noh. Ya kayak orang sombong tuh bang, kuda tuh khuyala, khail bahasa Arabnya. Nah, itu rupanya ada nang nakal kakanakan. Lain ulun ulun beri kakanakan juga, cuma lain ulun. Rupanya sapi itu dipalingnya dari Berabai arah Alabiu, pasar Alabiu, hari Arba pasarnya, diputarnya pulang putar balik. Ngarang sapi ini bunga hakon jadi irit orang. Nah tujuan taklit kada bagus. Nah dinta ampun sapi ini guring ya, guring. Rupanya kalau lawasan Thailand sekali Thailand pantai Hambawang. Pantai Hambawang tuh lah anu Berabai. Astagfirullahaladzim, umat menyumpah sidin hilang langganan pasar Arba. Umat bepala banget kan ada aja nang purun tuh menyumpah gitu. Lain ulun ngatakanlah itik Alabiu kan kuda di Binuang siuk di rantau situ tak gitu. Binuang rantau juga lah gitu. Kalau kita Martapura Intan leh. Nah sapi ini kayaknya ada di Palayari gitu. Gunung Kayangan tuh lo lihat tuh nah ada gambar sapi, sebelah sini gambar nelayan, perahu nelayan, karena orang Palayari di pinggir pantai Maiwak ya kan, banyak suku Bugis di sana juga lah, kayak Kota Baru juga nih, karena orang Bugis tuh orang nelayan. Kemudian ampaka sana ada patung sapi. Nah kayaknya memang ulun lihat banyak orang gaduh sapi kayaknya. Lapangannya luas tuh nah bujur juga sama itu tuh. Jadi kuda ada wajib zakat, ayam kada wajib zakat, itik kada wajib zakat. Cuma nang tiga buting itu ulun lihat di dalam kitab bejuri, kuda, ayam, itik bisa zakat. Cuma bukan zakat ternak, tetapi zakat tijarah. Munya orang tuh berdagang kuda, berdagang ayam, berdagang itik, tukar guling. Nah, orang itu kayaknya bisa wajib bayar zakat. Kayak apa guru zakat dagang selagi akan datang pakai nisab emas 80 gram. 80 gram kali berapa? Munya ada orang berjual tukar guling, berjual ayam, berjual itik, nggih, maka orang tuh bintangan zakat litijarah ya, sekalipun kada zakat ternak. Sama itu. Syarat-syarat wajib zakat binatang ternak. Adinta beternak ini kalau di Arab itu jar bebuhan najd. Bebuhan najd itu anu arah ke timur Arab gitu. Ya, kalau orang Makkah itu senangnya berdagang. Kalau orang Madinah senangnya berkebun. Oleh karena itu kan kebun kurma itu di Madinah. Kalau Arab senangnya nang li ila fi Quraisyin ila fi amrihalatas syita'i wasaib. Nya memang berdagang orang Arab Makkah tuh berdagang. Jadi muhajirin tuh desa ketujuh ke pasarnya. Kalau bubuhan ansarnya ketujuh ke kebun inya kada kawaai nang lingkungan tuh mempengaruhi gitu nah. Ya kalau mempengaruhi orang hulu sungai gawian pasti dua, munya banyu maiwak karing behuma. Itu tak munya datang banyu maiwak tak masang rinji, masang lelangit, masang luka, masang tamburu. Itu tak gawian tak munya musim karing behuma tak. Gitu. Cuma itulah anunya alamnya itu nah, alamnya memang alamnya sama itu. Sama orang Madinah berkebun. Orang Mekah
inya memang berdagang. Adapun nang Mekah ke atas itu memang arah ke pegunungan, arah tanah lapang itu memang beternak, ternak unta, ternak kambing, memang beternak. Nah kemudian yang nomor 1 syarat-syarat wajib zakat binatang ternak yang pertama adalah Islam. Berarti orang kafir kada wajib zakat. Bujur orang kafir kada wajib zakat. Tetapi orang kafir ada namanya jizyah, ada namanya fai, ada namanya pajak. Jadi sebenarnya kalau di dunia Islam sebenarnya yang dipajaki itu orang kafir. Yang dipajaki itu di dunia Islam nih lah, dunia Islam yang dipajaki itu orang kafir. Mengapa orang Islam kada? Karena orang Islam sudah zakat. Yang memberi maras itu mana zakat, mana pajak. Yang untung orang kafir, kan mereka pajak cuma kada zakat. Ini dunia Islam nih lah hukum kita fikih syariat. Jadi orang kafir tidak zakat inya, kada kewajiban zakat, cuma inya pajak. Islam kada pajak, cuma zakat sama itu. Nomor 2 yang kedua merdeka. Mengapa guru budak kada berzakat? Karena budak itu kada ada diisi milik, nya kada ada diisi harta. Budak itu punya begawi seharian membil upah, seharian begawi dapat duit. Nah duitnya itu milik budak atau milik tuan? Itu di kitab tuh milik tuan. Jadi budak itu nya kada ada diisi milik, kada ada diisi harta. Nah inilah orang nang makam ubudiyah, makam kehambaan kepada Allah. Ketika inya taat ibadah kepada Allah, inya kada maunting surga, kada maunting nang lain, nang diuntingnya ridhonya Allah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Karena ridho itu lebih besar daripada surga. Aku ujar Sayyidina Ali, mun kada hilap Sayyidina Ali, aku ulun ujar Sayyidina Ali, ulun ridho dimasukkan Tuhan ke neraka asal ulun dapat ridhonya Allah. Apa arti masuk surga? Ampun surga kada sanang lawan saurang. Kita nih biar di pelatar aja duduk, ampun rumah sanang nasi rawon tak keluar. Asal ampun rumah sanang, biar di rumah orang begana cuma orang gerigitan sarik orang makanan tadi dihidani orang. Nah dinta. Jadi penting bang, ridha itu luar. Ridwanun minallahi akbar min dukhulil jannah. Itu tak. Jadi orang beri itu kada gampang ngaran hamba itu inggih pun samekna wa atakna aja dinta nang apa aja nang digawi ampun sidin jadi cocok syarat orang berzakat nomor 2 merdeka. Karena merdeka itu diisi milik, diisi harta. Adapun budak itu ndak ada diisi milik. Nah 2 sudah. Yang ketiga milik yang sempurna. Milik sempurna itu artinya milkut tam. Bukan milik masjid, bukan milik ponpes pondok pesantren, bukan milik desa. Seandainya masjid anu di masjid kah atau pesantren kah atau desa kah, nah dinta bisa. Ulun bisa ada melihat almanak pondok pesantren. Ada almanak karena rumah orang yang ulun saruan itu anak sidin masuk pondok. Ulun lihat almanaknya, bolehlah melihat, kan ulun bisi pondok nih, melihat pondok orang bagus gitu nah. Oh masya Allah, rupanya pondok itu ada penghasilan.
Ulun lihat di almanak itu sawah berapa hektar. Oh bujur, nah ulun lihat pulang, ulun buka pulang, ada ternak sapi, ternak kambing, ternak itik, ada nang mengalula tak. Betul ulun buka pulang, ada sawit, baik, sampai ke sawit ada isi pemasukan pondok nih, itu tak. Ulun buka pulang, ada minuman mineral, minuman itu nah, gelas itu nah. Oh masya Allah, itu ada gempangan. Betul pulang ada radio pulang. Wah julun pintar juga. Dia punya ulun sambat pian tahu tak? Punya ulun sambat itu nah. Nah jadi dipikir-pikir luar biasa sih dia ini, sampai beternak, sampai berkebun, sampai nang pehumaan, sampai itu bujur juga. Nah itu tetelah itu pintu rezekinya, usaha tuh pintu rezeki, al kasbu babur rezeki, usaha itu pintu rezeki, ya kan? Nah kemudian, jadi mun ada nang kayak pehumaan sekolahan tuh, pehumaan pesantren, biar 1000 balik ulihi kada jakat. Mengapa kada jakat? Karena milik orang banyak, kada milik pribadi. Milik pribadi itu ada ampunnya gitu. Nah biar nang pehumaan 3 bersaudara ya, tetap jakat minta, ada ampunnya. 7 bersaudara tetap ada ampunnya. Nah ditata. Nah kemudian pulang yang ke-6 yang terakhir, saum, pakai sin biasa bukan shot karena puasa. Saum artinya binatang itu biasa di padang rumput. Kalau bahasa kita tuh dilalahakan, digembala. Lain bakurung kita cariakan rumputnya. Nah itu kada bejakatnya tata. Nang bekandang tuh nah kita cariakan rumputnya. Nah dinta kada jakatnya tata. Itu kada saum ngarannya. Saum itu makannya dilalahakan di padang rumput. Itu saum namanya, itu dizakati. Kemudian pulang sambungannya, perhitungan zakat binatang ternak. Nomor 1 unta. Unta mulai nisabnya 5 ekor unta. Berarti punya di bawah 5 ekor maka belum sampai nisab zakat unta. Nah unta, apa di Quran tuh Allah nyebut unta tuh lah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak melihat kepada unta yang mereka kendarai? Apakah mereka kada berpikir kaifa khuliqat, bagaimana diciptakan itu unta? Unta itu termasuk tanda kebesaran Allah juga. Unta itu pian batisnya tuh kepala lintuhutnya 2 buting. Kepala lintuhutnya tuh 2 buting. Yang hebat tuh kada tepelicok. Kada tepelicoknya. Karena mengapa jadi kepala lintuhutnya 2 buting? Karena unta ini kan binatang padang pasir. Jadi munya inya nang ada pasirnya ta dalam itu, inya masih kawa berjalan karena nya kawa belipat sama itu nah. Kawa betunjul nya 2 buting kepala lintuhutnya tak. Kalau kita kan sebuting aja lilipatannya. Munya 2 bisa tepelicok. Itu dah unta tuh masya Allah. Unta tuh diunta. Unta itu nang hebatnya lagi jar sabruha alal atas walju. Inya mampu sabar kada minum kada makan. Bahkan di kitab itu sampai 10 hari pasaidan lebih nya tahan kada minum. Bujur bang tahan kada minum, cuma nang di pundak di pondok yang dudugulan tuh isinya banyu tak. Unta tuh munya sekali minum
berapa liternya minum, cuma tahannya. Nya Tuhan tuh maha adil, no nya berjalan kada sing minuman. Nah itu kekuasaan Tuhan itu tuh lah. Apalagi kekuasaan Tuhan di unta, aisyuha bi ayina batin akalathu, inya munya makan rumput nang apa aja dimakannya, kada bepilih kayak kambing, kada bepilih nang kayak sapi. Itu tak unta tuhnya apa aja dibentasnya aja dimakannya, bahkan rumput pohon pucuk kayu berduri gini dimakannya. Cuma nang hebatnya itu kada tercucuk, kada ketulangan. Kalau kita makan iwak bisa ketulangan. Nah itu kadanya kawainya nang kawainya kekuasaan Tuhan juga pian ya Allah. Rumput berduri itu dimakannya. Itu ada pian di sapi ini nyaman makan rumput, makan nang apa ngarannya bilaran, tahu juga pian bilaran tuh ada nang buahnya bulat halus. Orang mah dia akan makan ular aja gitu tak, bilaran jangannya parah pun hamputakan tak. Nah bilaran gitu tak. Nah rupanya ini makan bilaran sapi ini. Sekalinya bilaran ini talilit ke pohon lumbuk. Sapi ini makan ya. Sekalinya harau tak makan rapon lumbuk. Sekalinya sapi tak tangis di bawah pohon asam. Munya percaya hungang juga. Nah kemudian pulang sambungannya itu punya unta tuh istimewa. Unta itu munya dinyanyiakan, apalagi nang menyanyiakan suaranya bagus, inya tuh berjalannya lajunya. Oleh karena itu ada istilah lagu gurun Sahara, gurun pasir ya. Nya Sahara tuh pasir, lagu gurun Sahara. Jadi orang Arab tuh dasar. Jadi kada aneh, orang Arab itu ahli syair. Lalu mukjizat Nabi Muhammad itu Quran. Zaman Nabi Isa banyak nang ahli tabib, ahli tetamba. Nabi Isa jangan orang gering nang mati gini hidup. Nabi Musa zaman itu memang zaman sihir, tanung, perang maya. Nabi Musa tongkat aja jadi ular. Ada kegampangan, ini kayaknya sesuai tanasub. Zaman Nabi Muhammad itu orang nang ahli syair, syuara, syairun. Jadi memang tuntutan. Mengapa alamnya, lingkungannya, karena orang beunta itu mun kada dinyanyiakan unta tuh inya kada laju. Kan jadi unta tuh punya dinyanyiakan bang, lajunya nah. Unta tuh inya bah kada gegampangan unta tuh pian. Cuma ada nang bagus di unta tuh pulang. Unta itu munnya kita lihat inya berkumpul laki bini. Unta tuh nak berkumpul laki bini kawin inya kita tonton, kita nang menontonnya dikapunginya sampai ke mana kah? Sarik inya. Kan unta aja supan, manusia kada supan. Bah terlalu pada unta itu tak. Bahkan ulun lihat di kitab itu ulang utak bentina tuh nah itu kedahakon inya di parah susunya ketika siang hari. Dahakonnya bisa meninjak. Dahakonnya susunya tuh nah di parah dikacak tuh dahakon. Jadi apabila memarahnya malam salatul atamah tuh sembahyang isya ketika gelap hilang syafaqul ahmar nang merah-merah tuh hilang kadap ari. Nah disitulah waktu memarah susu unta. Rupanya unta tuh mun kada melihat kadap di parahnya ranai. Nah ini jangan salah pahamnya nenek, ini lain susunya kayaknya. Nah diletak ranainya munya siang tinjaknya, munya malamnya ranai. Anu pundukan jangan digambar lah nyata.
Nah, kemudian perhitungan zakat unta kita sambung akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karam ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.